Өтөкүнүнүн эфирге саха сере информационный бери студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрүн сонунтан. Ойыр уота уодаһыннаахты күлепченер улустарыгар Россияк саллаах быхыга майгыга министерстветин быхаатчылара итени бие 200 чыыс 2 амфибия самолет үлелиэга. Кыстыр отугулары ходухага үлө токтообот. Чепдик салгын кере айылга. Ойур бахарытын оғыстар бытнам горный оғылырын сосновай горкин көрсер. Дойду барабытылыстыватын берседателін солбиячы Юрий Трутнев ухук илинге федеральный округка нехеленелях пунна раттыларгар бахару утарабалаханы саңардарга сордақтаата. Бұтығынан кене барабытылыстыва хамығиятын ықсаллағ бұғы майгы содулын туаратыға мұнняғын түмігер нехеленяға куттал суахабатын тұхығар. Онна бахартан объекттері харыстыр сылтын әтті. Юрий Трутнев все бир сорудағы Россия тыға хайстыватын, экономикатын, онна үбін харчатын министерстветігер тиберді. Ол жағалық саллақ түгенгемсіға ләбіт жоңы, онна тыға хайстыватын ахын оңырон тахарачыларгар үбінен өйебілі тердер исқоғынноқ. Онан ұху келен регионларын кітті қолбан, айылға сотылуттан қоромнену толуер төлі бірі береге үленедері ектірі. Аспыт суккага берт сыранан да боллар сүрбе бахар хаптайда, уан бахары тени бетин гына эргитче хастылар. Ол гынан баран өссе уан төт бахар көйжен келле. Уотумуллары габайынай техника кыттыста, Джон Ахсана эмие элбете. Онон аңар тыхынча кихи, төт аңар тыхынча кихи билиген алтуан ағыз бахар отары турулахар, хетті хүй сүрбе тоғыз техника үлелир. Москва городтан эби 200 МЧС үлехетін кәтәбет, кенер мирнай корыққа кәлін түйіқтәқтір. Бұл бігі республикалық аға бағылға Асия Сергеевич Николаев көрді үйтінен бәғіға бұлан ұлыпты оңды бүгін кәділілер. Бігі бұл ағыз ғұрпа атыр емет, Жекусқой корыққа қаламыд, Жүгаста ұлыстарға от көттүр нәхелектергер ұйтық бұд. Россия саллах бүгіга майгыга Ногинскайдағы онна туулатағы кенлерін бүхатчылары сақасырын кен улустарғары уоту қаптаты көлелі ақтыры. Суыпке хегер бүхатчыларға бей үсі сүрбе хетті кейкелі. Оны тағынан 113 техниканы ағалылар. Білігінің саллах түген өлелер Джон Намыңа, Томпоға, Таттаға, Горнайға, Уэхә, Білуге, Усалданға, Мирнеге, Бахары намыраталылар. Қаллан қайдағыттан көрен ықсаллағы бұғыға майгыға министерства көтері аллара орды құстық балығын елағы Фрунзаға, Далырға, Кырқыйға, Бүтейдәққа, Малғайға көте оқтары. Етенде бүгін республикаға 200 чығыз 2 амфибия самолет келектәқ. Оттон туылы онан агинскай кейнеріктен 200 бұғатшыны ил 716 самолет ағылыға. Мені қаңыла сұлығығар батыра нәхелегер тұрар ұлықанты бағарғар бары күйі ұраллар, бағар опса ене үстіғін жаттан тақса ғап олла. Манна уот сестіға тұрар болан техника керерігер ұстықтардақ. Байыстар ұхын ұсталақ сірі саты сылжан түйіннері күністері үлеліллер, уот икке ұлықан салатыттан бірдері нұрғанаға бірі өлечей онна мағырып декет алағыларын қайылар. Күннете ұлу сатын нәхелектеріттен Жакускай қораттан бағары бақсуға бәліқтер құмылан үлелі дейелер. Білген мобилизация үлі күйіскі бара тұрар. Қораттан, нәхелектәттен біргәделер кәлі тұралылар. Ас үйел оны қачиы түгер үлі әме барты бар. Оның техникаттан, конечно, ғырқан ауыз. Ол ғылымыран бұ бәғі үлірі көнеті тәрліттелер бітті мобилизациялан, оттан техникалары ме ағылы үлі табара тұрар. Оның тұн ғатырғымен, оттан әрген қайбы кейден бағаған алақ бұ. Чурапчыл ұғын территориятығар күнбігін 6 тұхынша ғайын нәқсірге ойыр бағары бәлетінер мантан 500 ғаты үйәнен ұмайыр. Ол күрдік мәлджақсы ұшастығар уат нәхеленияға құтталы өскетен оғылыру онна күржағыз жоны қоптоға нәхелегер көрділер. Мәлджақсы ұшастығар бағар уата 100 км сірге келбет, манытанға тұл қайысқаты оларыян мұғудай нәхелегер жүгі Бейские были сохраны там для лидер работников пожарно-химических станций Хибетюетки его на то на лохторной линии там мобилизованы Джонни Кьюис Бигамбирки эти бараты Кьюис Алонки. Характерная техника на он единица вчера в четвертую для лидер Белигин бегите аппарат там бит дотыны и тебит он на бил водобогу антах и тебит он там был он ики бил частник эти ельны в жюле не гарал лохтера то ли тен водораздатчик барда мельдяхсит тен дыты а я на нервы на дорожник тер бюгін грейдер иттылар.
Отон хангала сулугуньо дейгер уз бахар турар итинтен бире горнай сириттер тенен келбит. Аны бире түнен кытыл жура уата бөхөлекке дере ағыз берістілі әксірге кытыстар. Нехелек сиригер белетеммит бахар уедеге дерекелері 10 километр халла. Білген бөхөлекке улуз бахалыга Олег Ринеев тиен балығынен контроллор. Бүгін уедейтен сетте берістете ичи минерализованной балғаны қағықтара итенне утары уатытықтара. Билигин таттылу хугар үсойур бахару майар, баратай күйі сағуынағыз кехе 6-19 техника күністері түйіннер үлелер. Уыз таатта баяға қаралдан бөхөлектерін көміскүр сылтан маскерделлер минерализованай балаханын оролыр. Отын 11 А нөмердәг бахар, ытык көлге суығыр күттала уғар абат. Барата 33 түхінші 500 гектар енне әксер уаққы бұлжанна. Мантан 32 түхінші гектарда ойырмайда. Бәғаға бочағай үрәғіттен аммалыр артық әдері үрбеттен тақса метрегетітті Солоғының орбыттыра. Бүгін хасырда түйін хүлелебіт жону солбуярға сүйістен тақсы кейі қомулан барда. Таатты жону сергетті сомоғылығын айылға еденін ұтары әрдәқтік тұрылағылар. Бүгін жону сергені хүлелебіт жонмұзғыр бі жонайға шы мұнямыз. Күнәк кейбі жатаққар, бағылағын әр бәк күйісін тақыры кейіне мұнямыз тағырамыз. Бүгін әме тұрны бардылар. Бүгін әтон әме ұзықтамыз. Соғыр өтті өтті 2 километр күнді кеттен ағалан. Ожик за тахпит. Вот что такое будет арихаристер или тимтенит. Горный лугар Тимир Солунан келбит байенной техника на галлылар, колонна бирджигестеха келен баран тутатына улахан бахар тақсыбыт сиригер бес көлін селене тигер турнына. Байенной терели минерализованной балахалар оңыруга туған ықтыра. Томбияха келбит техника маны бес көлге тияқтеяқ байенной часырына дислокация на талдар, он билген халгы айнылар. Бу келбит техника, сүрінен бу ұмтыл бу техника тон байынайдыры бахар күрімкатынан тағыға, оннатын білі баттен бұған техникалара минерализованной полоса оңыр органаллах. Горный лугар ойур бахара марханы үрағар туран бірджігестеяқтын үз көз күрдікчуға хабыт. Бүкіннерген әхелек олықтоғы жағалтатын бахарытынан бірджігестеяқ тула бахары тоқтотор әргер балаға оңғылар. Өскөтін енеке бұғылар әкетіттері 10 метрі боллағына, білігін оны бейхентен тақсы метрі кәңетелдер. Санатар боллаққа бірджігестеяғы толуры әргерге хүрбек кеберісті ұғыннақ әргер балаға оңғылынады. Бұл құрдық күнінеті олай бұта құрға судышын өлі дегендерлер. Бұл ең екі ғоқ бар, бәрілерден сол бұй санлар. Бұл екі күні еге кіндер 2 километр болу, амай бұл ойыр қалың ойырда ғат түбітін көмкәт өлменің ордылар. Бұл бүгін трасалы тие ектірі, бұл сақсын дұрсу төлбәті етақсы ектірі дұрсу. Оны зәрешінен келдіптен бұлан деген кетігілден, оны техника ата техника, ажынан қалын сөп, қайын сөп, оқыдан бұрын бігеге бұл пәтінсі қабылы Бахартын бұғы майғы сытыр қайбы тастақ нәхілегін оғылыра жокуызқайға сосновай борысын елан оны чәбдігері кейінігер сынен ұқтыра. Оттан күн бәғаға ғорнай лұғын атамай осқолатын өрін әтшілері кәлбіттері оғыларға қайда ғослобияны бәлімін әтілер. Екатерина Мосова кәпсер. Горный лугун атамай осколатын 11 сонна 2 класс оғыларын автобустан түйәттерін кытта сосновой бор кейін үләйттерім үйері көрселдір. Холбан сеттон оғы манна сыңенықтақ, әт хан ұйылғы өттінен чепдігіректеяқ. Мағарастын 12-ң артын тұрмып бұд, 2-та сыновқын ұрбып бұд, мағарас чайны ұйығар, онна қорат чайны ұйығар. Атауын уапсай сол бұд ұғына Икенгар үст күрдік жас болды. Аянға сылар ғабытақтар әрі-әрі оғылар чарас сүрақтырын ойыр ғотын едәне аймадыған. Онын ұйылға үйрақты әқтірі сүбелі әқтірін ендінем, дұрубияларын уапсай тұрғын әмчеттер кетен көрділер. Ковид жаңа әме сүрақты әнен анализ ұлылар. Біраз педиатр көтті, и анализ ПЦР ұлды бұд күна ковид. Ол көнеттен, если ковид анализ положительный был, она олгону би балыга гитабыт инфекционное отделение га, а то на олору барларын изоляция выбыт.
Итигинан баран оноогор мөлтөх аналистах оғылыру лағыр серге оғылғыттан тейден туспа бүтчім сұртына бектара суағам. Манна үгіз әлбәх аралжытар тірейхенлері тұрымнабыттар. Миннегестік адықтара жарықтықтарам. Онтын өрінетшілері үгіз мендебенге олықтаудылар иккесі дәске сайынларар жарықтар ұдылалар. Қаз бірге атсек денарсалар, ол атсекторға үстен төткілі қостыр балар, ол қостырға иккеттен төткілі оға кирен олырын хөп. Горный оғылырын серге өсі бүгін нам тастағыттан өрінетшілер келектірем. Сосновой бор кейін онан бағар ота күхалғаға теппет бөліктіріттен 135 оғыну сыңетіқтақ. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Чаковскай. Нюрбалу хугар бұйыл ғымыйыттан арда құлғанлық түспекке ойыр бағардарғар онна от үйнітігер ұстық балығын еуескәйті. Оларын жон серге ғырқынтан чағай баққа кәмегір оққа кейрен үлі тегінетші барар. Үлі қамытын ұлыстағы корреспондент мұтсырдатар. Нюрбалу хүнірдінен бүйінгі күнге 16-тығынша 237 ғашы рұқсылан 15-тығынша 739 тонны от кәлі біт. Бұсылнағы бұландан түрдің әтті ғылы 2 бірхін әтін. Ақана жекемді тарқайы өйдей құрылан әйлектері бұландарын 6-10 бірхін толыр бұттар. Октябрьске нехилеким тыс Нюрбагры чутырын зенота тёсіз бюхан бұланырттан үсвесчек оты білемін әбіттер. Атыржағы ин 15 күні көрдері, үлелерін түміктен қоши қоду хатығыр, олықтоқ нехилек жағылдыта, көңіл қотур білдер яқтақ. Оны тағынан үкі мобилін әтірі әтөресің ортаққан. Қодуға күн бүгін ұлу сүрдінен бартек кетігінші 311 кейі 619 тұрақтыр түрдіңіз механизированы, онына 534 полу механизированы звенолар күні жылы баттаға өтілетігер бар күйі ұралар. Ұлу сүрдінен барта сүрбе 5 мобилінай тұрәттер тәрілінлер, ұрақ ұрақ бастарынан өріс ұңырғыннан ұттоғын кампанияда тігінетші барар. Бағар бұл бұтерін әттігерді Бұлі ланқалақ тұрбұт қастығылығы ланқалақ тұрбұт ерін үтті. Вот ен бұйылғы үйінуті бағам, кедеті ол күйкі үшчі ұрылуын кәлі қырғағы сөйтті. Бұйылғы ұпыт, ен бұламы түгінші алтты үйіс үйтбе, оның түгінші алтты үйіт олар ұрбұт болы. Бұл бейі ұлақаны бәкелен тұрабыт, түнкүйді деңі ол ұты түйен, ұт Нюрболуғын бағылыға Алексей Накентьев Октябрьскай нехелек онны қаңалас түмік нехелектерін ұттур құдығыларынан сылжан, от кампаниядың қамытын месетігер білісті. Жөнкүйді ұлақан әбәкі тілігер от үйінен ол бәхір болам, от пе отыр бұт. Томанна бұл техасы специлиетерінен білігін ұттан жөнігергені отатылағанға, отдықтарына тылығыларыға ұттан кепсетей бар атырар. Бұйылардаға соғы құран сайын болан, оны Юрбахардар әлбән бұру бұрдақ бұғынан жонат тұрғы көхелдер. Бұйыл Нюрбол ұғығыр республика тердебет өкі бұланам, 33-тің 159 тонна тәңнәр, мантан ұлу сейіттен ағы 10 бірген отуларға сүрін сұрық тұрар. От кампанията салғанар. Күннен Тонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті Нюрба. Манан бұш асқы тақсыр сонын өтіміктейбін, санитарны ердебілдері тұтуға сылжың, әтенге болың, көрсе